Αρχαιρά λουκέτια. Flott myndavél maður, alveg svo lýst, það er svo dagsbyrta í þinni, hún er svo klóta aðlast. Þetta er rosalegt, það var alltaf að sjóa að minni. Fyrir svona krakka kannski. Og svo myndi hrinn í ofan á þetta gróta þarna, þetta er allt laust, þetta er allt laust. Já, bara mikið krakkarnir, þeir vildu vera að minni. Það takaði bara aflengunum. Hvað segirðu þennan hellir hérna? Er þetta ekki alveg hundlega held að vera það? Nei. Þetta er auðvitað leiðilegt að við ferðina. Við förum aldrei aftur að þýnda það. Það þýja okkur í gott í þannig að hundlega þessu. Þetta er þú sem að þetta eiguna í gegnum gati. Það er ekki tölvuleikir, það er ekki sjóvarp, það er ekki neitt. Það er ekkert. Já, það er mitt. Er ekki eins og þetta komast á neti hérna? Ef það væri með Bluetooth þá getum við þið sko. Við ætlum kannski að koma þetta með sjóhastækjum og svona. Kom með þetta með iPadinn, þá getum við verið á netinu. Kom við þetta með PlayStation töluna. Nei, það gengur við þið. Við getum bara verið hérna, já. Við erum bara með iPadinn hérna í allan dag. Já, það er með iPadinn. Ég er að nota hausum undir að íta bátnum. Ég sé aftur. Það maður eftir ekki að vera stærri til að koma á kjörninn. Það er flottar myndir maður, high definition. Yngvallir, íslenski þókarður. Það er náttúrulega ákveðum yngill sem við náum að sjá með því að vera með svona bát. Fullt af hólki sem er búin að koma og horfa á þessar eigar undanfá. Það er enda færið sem fara hérna inn. Það er að fólki búið að fara þetta. Það er að hella í rigna. Það getur bara að klára kókið og fyrir að beða þessir. Það var alltaf ekki gott að það verið mikið alda en það er rífa bátinn. Ef að fara heim og eftir og grilla eitthvað í kvöld. Já, já. Lambakjöndi eitthvað. Hvað er það? Lambakjöndi. Lambakjöndi gott. Nei. Kjöt er ekki gott, kjúklingur er góður. Grillaði kjúklingur líka. Það er skemmtilegt að baka kjúklingur. Eða bara pítsu eða eitthvað? Já, pítsu. Já, fáum við pítsu. Þá kjöfum við pítsu. Jón Gunnar, hei. Kjöfum pítsu. Úrumið brotnaði í London. Það er það sem að hama getið. Já. Ég man ekki hvað gerðist. Ég var einhvern veginn með það í vasa. Og datt á gólfið. Og þetta sem heldur glerið, það fór af og... Og hvað er meira ekki það? Flotta myndir þetta af vatninu. Sýpum. Það var nú sílum. Þetta er, herri, akkir er ennþá niðri. Akkir er ennþá niðri. Já, takk. Getur taka mynd af botninu. Við getum að vera með háa til núna. Það er ekki virka sem gráða. Yeah, let's go.